Hello. Happy New Year. Kei ai tuam dina. Merry Christmas and Happy New Year to you all ci ni maw. Khat, nih, thum. Merry Christmas and Happy New Year to you all. Merry Christmas ni, lungdam bawl ni hong kikhawm thei lo ka hih manin ah, tua hangah a ci hi a ngei guai. Ina ahi zongin ah hong phawk mahmah ngei. Zani zong damlohna tawh kihel zo lo ahi zongin Topan tuni zingsang khuavak phate ngahsak in ah, Topan tha hong guan in ah kikhawmsak zo ahih manin i biak Topa min ka phat hi. Sim ding a, tua khit ciangin ah hun ap thungetna hi in ah, hun ap thunget khit ciangin ah phatna le biakpiakna aw tawh la tawh mete Pasian min phatna hong makaih dingte le mipi khempeuh hun hi ding a, tua khit ciangin ah thuzaksakna department kim ciang, kim panin ah i nei ding a, tua khit ciang a uam thungetna Sia Sum in neihsak ding hi. Sia Sum a uam thungetna neihsak khit ciangin ah, Nu Kim Nu tung panin ah sawlu, tua le Lia Lian Sen tung panin ah zong sawlu hi ding a, amau gel man khit ciangin ah, Siamah Muang tung panin ah sermon hi in ah, sermon khit ciangin ah tawpna la, worship ten, Siamah Nu Tel pen sa in ah, tua khit ciangin ah hun zawh lungdam kohna Siamah Nun neihsak suak ding hi cih ken tua teng hun paizia ding pulakna nei hi ning. I vekpi in hehpihna tawh dingto in ah, tu kum a i ding mete i Lai Siangtho, tang, Late nambat 1 tang 1 pan ci ni aw mete. I lon ngah diak guai. Late nambat 1, tang 1 pan tang 2na, mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawlbawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaih sunsun mi ahi hi. Halleluiah. I vekpi in ki-apna nei khawm ni. Halleluiah. Topa lungdam ung ei tuni Topa. Leitung pianzawh Topa Pasian aw, 2026 Topa Pasian, January kha den i 1 ni ka muhcil ni uh hi in ah, Pa Pasian, pawlkhatte ka hih uh leh dam lo pipi mah tawh nangma maipha zongin ah ka hih uh zongin ah, pawlkhatte ahih leh cidam sinsen in ah lungnuam maitaitang nangma maipha zong ahi zongin, pawlkhatte ahih leh biakbuk zuan zo loin online panin ah nangma maipha zong na tate ka hih uh zongin ah, aw nasepna hang hong kihel zo lo na tate ahi zongin, ka hihna bangkim ciat un Topa na khe phung kong zuan uh hi. Tuni nangmah biakpiakna sungah Topa Pasian nangmah Kha Siangtho nang sem inla, tuni 2026 kipan ni ahih mah bangin ka maingat uh ni 300 le ni 65 sunga ding Topa thathak ka muh ni uh, thathak ka ngah ni uh Topa, nangmah tawh Topa Pasian aw, aw na phutuih dutuih in ah Topa Pasian nangmah tawh ka kimuhna uh, nangmah tawh ka kimeihsen ni uh, a kimeihsen nai lote nangmah tawh ka kimeihsen ni uh, nangmah tawh ka holim ni uh Topa hong suaksak ta in. Na zia na tong banga nong makaih nong kalsuanpih ding lunggulh in Jesu Khrist min tawh na hehpihna khut sung kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Phatna le biakpiakna hong makaih ding a tate khutbetna tawh muak ziahziah ni. Happy New Year! I kianga pen nih le thum bang Happy New Year ci high five na pen photphot bo guai. Happy New Year! Tuni ni thak Topa nong musak lungdam lua hang mete. A kimu ngei lo nite Topa nong musak in. Cikmah hun in a 2026 hong tung ni ci i thei ngei lo mete. Topa cidam taka hong muaksak tua Topa phat khawm ziahziah ding hi hang maw. Amen. Ina nungkum sungin ah 2025 sungin ah i tuahkhak thute lawhcing kisa lo zong om ding, lawhcing kisa zong om ding. Ahi zongin ah i Topa hoih veve hi. Amen. Amen. Tua hoih Topa min phat khawm ziahziah, na khempeuh hoih cin ah Topa phat ziahziah ni maw. Khut beng ziahziah ni maw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu. Jesu sungah na khempeuh hong. Ka nuntakna, ka nuntakna ka lungngai-a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna Topa leipa, ka mailam ding kei zo hi. Na khempeuh hong, na khempeuh kicing, na khempeuh hong, na khempeuh kicing. Jesu sungah na khempeuh hong, na khempeuh hong, na khempeuh kicing, na khempeuh hong, na khempeuh kicing. Jesu sungah na khempeuh hong. Lungdam maitai, lungdam maitai na nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong khual. Amen. Nong piaksak thupha khempeuh sa. Nong piak lai hi thupha tamzaw. Na khempeuh hong, na khempeuh kicing, na khempeuh hong, na khempeuh hehpihna ngah zanin, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, hong khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisim in nuam ka sa. Topa nang tawh, Topa nang tawh holim khawm leng, nunghona aw sa hi. Na kammalte sim in lungngai ngai le. Sim in lungngai ngai le. Isaiah 43, zani Lai Siangtho kisim 18 pan 19. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. 2026 sungah a piang ngei nai lo, na ummawh vet lo Topa in lampi honsak ding hi. Sehnel sung panin tui a luangsak Topa in nang tungah na hong sem thei lua hi. I vekpi in a ki-ap khawm ni Topa aw, nang a ding kipiakhia hi. Siapa, tu kum a ding i thubulphuh danin Topa thu lungngai ngai hi leh, tuate Topa in hong lak ding hi. Tua Topa tungah ki-ap khawm ni. Halleluiah. Nang na hun ah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam si, hong tel zaw sem nuam si. Na ang sung naitakin hong pum aw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Midangte sang hallelujah. Nang a ding hong kipiak ngei Topa. thei keng sa khawm lai ni. Ei mihing ngaihsutna bangmah piang lo thei kha ding hi. Haksa lo kha ding hi. Hi thei vet kei ci kha ding hi hang. Ahi zongin hong gualzawhpih ding a nungta Pasian nei hi hang. Amen. Oh, nungkum a i matut zawh lote tukum Topa in hong kalsuanpih ding hi. Nungkum a i khitui malte tukum in a Topa a thakin a tua thupha tawh hong dawntuah ding hi. Oh, upna tawh pulak khawm ding hi hang. A sem thei Topa nei hi hang. Oh, a hun lak Pasian, a sepkai ngei lo Pasian, ei a ding hun tasak ciangin a nong piangsak Pasian. Oh, lungdam ei Topa. Nungta Pasian kong nei uh lungdam ei. Tua dia sia gel ngei lo. Tua dia sia gel ngei lo. Topa lungdam ei. Aman hong nusia ngei lo. Hallelujah. Mailam bang piang ding thei kei. Mailam bang piang ding thei kei. Ahi hang kei patau kei. Mailam hun a thei pa. Oh, hallelujah. Mailam bang piang ding thei kei. Ahi hang kei patau kei. Mailam hun a nei pa. Ka nei nungsak, aman hong nusia ngei lo. Ama kamciam pel ngei lo. Ama a ka hi zong nong nei lo itna. Hallelujah. Sanggam u le nau, nu le pate aw, 2025 kum sungah bangin nang hen a hiam? Tuate Topa in hong santatsak nuam hi. Sehnel pan tui a luangsak Topa in, ka tanu ka tapa aw, nang a ding kan sem thei hi, ci hi. Amen. Mihing lam pan ei bangmah i theih loh hang, mailam piang ding i theih loh hang, Topa in na khempeuh thei hi. Amen. Ei kiphal ni, ei kiphal ni, kipiakhia ni. Bang sinkhamna nei na hiam? Piang zo kei teh na cih bang om a hiam? Mailam piang ding kei zong thei khol keng a hiam, Topa in hong makaih peuh le maw? Nuam hi ei, ama sungah nuam hi ei. Amen. Oh, launa singkawh khempeuh Jesu min tawh ka sutat uh hi. Amen. Meidawina singkawh khempeuh Jesu min tawh ka sutat uh hi. pia khia kik ung ei Topa. Oh, a thakin a nang a ding ka hih theihna khempeuh uh si loin nang a ding kipia khia ung ei Topa. Pawlpi pum a neu pen pan a lian pen dongin a nangmah deihna mun tuamtuam hong zang ngiat ta in. Tukum sungin a ka hih theih bangun hong ka kalsuanna uah nangmah deihna tawh kituakin hong kalsuanpih ngiat ta in. Nangmah huam sungah ka khut le ka khe uh na semkhawm in a Topa nangmah minthan nading na a semkhawmte hisak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni hih ciang dong nong gualzawhpihnate hang ka lung a dam ngiat hi. Nong ompihna hangin ah zong lungdam ung ei Topa. Hong ompih lai ding ahih man zong lungdam thu hong ko ngiat in. Minthanna, pahtawina, vangliatna khempeuh nangmah hong pia kik ngiat ung. Topa Jesu Kha bek min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam ei mataw. Nakpi takin ah lungdam hang, khangnote in ah biakpiakna hong makaih ciangin ah kituisuak in ah Kha tawh Kha Siangtho in zong mimal tampi tak hong lawng dingin lamen ing. I biak Topa Pasian in mimal kim ahi a, worship hong makaih khempeuh tungah zong i biak Topa Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Khai guai, tuni kum thak hong hi ta mataw. Happy New Year. Shalom, Happy New Year. Lungdam mahmah ngei mataw, kum khat sung tawntung Topa in hong ompih in ah, haksatna, lungkham sinkhamna om lo hi lo, lunggim singimna om lo hi lo. Tua kawmkal ah gualzawhna tawh hong kalsuanpih i biak Topa min phat masa hang. Tuni kum kipat ahih manin ah, ahi thei teng zaw kikhawm hi ni in ah, hong kikhawm thei lote zong nakpi takin phawk hang maw. Khualzinte, mi thak hong kikhawm lian mu keng ei. Na om vua le zong, na kim vua om le, na khut hong lamsin vua le. Om lian lo mataw. Online pana hong en a kuamah khempeuh zong hih mun panin ah kum thak thupha i biak Topa Pasian in hong pia ngiat hen ci, thupha a kipaih hi hang. Pawl sungah dam lo tuamtuam zong ki-om mataw. Pa Pan Liante bang mu pakpak kei veng aw, sawt pian ta vaw maw. Pa Pan Liante innkuan ahi zong thungetna hong phawk un la. Tua le Pa Suan, Tha Suan zong dam lo hi ngelngel in teh, tua zong maw, thungetna hong phawksak un la. Tua le khualzin ahi Pa Nangte nupa mataw, Pa Nangte innkuan, Pa Nangte innkuan Aussie a paina le, Pa Zam Piante nupa mataw, a khualzinnate zong, cidam takin hong tun kik nading, lawhcinna ngah nading uh i helhel sa mah pan tua zong helsak un la. Tua le bangbang hi ta leh kum khat sung tawntung pawlpi sungah haksatna ahi a, nopna ahi a, bangbang ahi zongin ah, i gim i tawl ciang, i lungkham ciang, i koh ahi i siate tungah nakpi takin ah pawlpi aitangin ah siate tungah lungdam thu puak hang maw. Nakpi takin lungdam, kum khat sung tawntung na gim na tawlnate uh, ko mimal in ah bangmah kong thuh theih loh hangin ah, Pasian tute na tucinnate uh hoih takin ah nong cin man un ah, nakpi takin ah siate tungah zong lungdam thu hong puak ung. Tua banin ah panmun nei khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam, upa sung ahi a, nupi sung ahi a, khangno sung ahi zongin ah, department tuamtuam a makai khempeuh zong na gim na tawlna khempeuh uh Pasian in hong ciaptehsak a, ni khat ni ciang na kham lukhu ding uh ahihnate phawk gige in ah, a beisa kum mah in ah hong tung lai ding 2026 kum zong thasia het lo a mai pan ding cih hih mun panin ah pawlpi aitang in ah lungdam thu a kipuak hi hang. Musician ahi a, worship makaite ahi zongin ah panmun nei khempeuh, a zingsang tu in ah tutna hong golhsak ahi a, tansian zing bawlsak khempeuh zong nasepna khempeuh nakpi takin ah Topa in ah hong thukimpih a, no a dingin ah na mau a kihonna hi ngiat ding mah tawh i biak Topa Pasian mimal kim, Shalom mimal kim i biak Topa Pasian thupha hong pia ngiat hen aw. Nakpi takin lungdam hang. Tua le Sunday School i naupangte hong pattahsak ngiat ahi, a neu a lian naupangte, i Sunday School siate siamahte zong thupi sa mahmah ing. Zong khangno thei lai uh in ah nupi papite in ah na ngaihsut ding khat hong gen nuam pak ing ei. Sunday School pen tua i naute, i ta i naute pen pil thei mahmah uh e maw? Pil thei mahmah i ciah taktak a, tua Sunday School siate siamahte zong khangno thei mahmah uh maw? A khangno uh hang ei sangah naupang pattah siam zo hi ei. Nu le pate i kimuan hang maw, en i ta i naute pattah siam vet lo. Tua khangno, tua a sia siamahte uh pen a taktak a, a khangno hangin ah pattah siam mahmah in ah, na khat peuhpeuh pen Bible study khawng ahi zong amau khat peuhpeuh amau i laisimna tungtawn in ah study reuh, a khuakte uh zong manlang zaw in ah naupang pattah pen nu le pa in ah i hawmthaw het loh ding cih mah tawh, Sunday School sia siamahte zong hih mun panin ah pawlpi aitangin tha kong pia a, i biak Topa Pasian in nasepna tungtawn vua a gang musak ngiat hen cih tua thupha a kipaih hi ni. Tua le kum bei ta mah tawh guai, kum thak hi ta, kum thak hi ta ahih manin ah, bangbang hi leh, thupha i deih leh, cidamna ahi a, mapai daupaina i deih leh pen i siate tungah anpal puak ngiat ding hi hang. Amen. I biak Topa Pasian in a telsiam ngiat dingin thupha hong pia hen. A beisa kum sungah zong ken zong ka na sin uh a, ka sin toh zelzel uh ciangin ah, 2024 sa in ah, 2025 pen, 2024 a ka huan nguai sangin ah, 2025 kum zong accident khawng ka tuah zelzel hang, 2025 kum pen 2024 kum sangin ah, ka hici ngaihsut ciang pen sum a kem thei lo bek hi kei leng, ka huan nguai pen a zah thum bang a tam zaw maw ka hi ve. A sa sian ah na tam peuhmah e maw? A ban a kawng a bel tam khol kei. Nakpi takin lungdam. I siate tungah zong tua khat a kei tung pana ka sin ngiat tua hong hawmsawn ning. Lungdam. Tua panin ah nek le dawn tuni kibawl mah tawh, satauhzite zong guai gim mahmah, tawl mahmah ding mah tawh, department sungah bel den en hen helangin ah kum khat sung tawntung gimpi tawlpi mah in ah na buaipihnate uh i biak Topa Pasian thupha hong pia hen aw. Tuni zong satauhzite in a gelna mah ah, lungdam bawl dan mah in ah pusuak masa ding, tua panin ah an dawh ding, lut kik ding mah tawh, i theihsa mah bang a tangzang tengin ah tutna gual mengmeng ni in ah mah tawh, tua dan mah in ah lungdam bawl dan mah in ah, i an nek dan ding cih tua a kipulak pak hi ni. Tua le calendar, ka calendar suak pen maw? Tukum siapa in ah zan nitakin ah i thulu ding bang ci ahi? Pasian thu lungngaih ngaih kum ahi na. Topa thu lungngaih ngaih kum. Late nambat 1 tang 2na hi in ah, calendar hong om pah lian in ah tua pen den ciang in ah hiah inn pua koih ung in ah, khangnote in an nek sung ahi a, no i hoihsak hunhun in ah innkuan khat a khat ta nong hawmsak nading uh le khangnote in hong hawmsak lohna khat, mangngilhna khat hong neih leh zong nong gen nading uh, siate tungah hi zong in ah upate tungah nong gen nading uh cih a kipulak hi ni. Tua lo, Ka phawk vat om kei ei mah tawh, nakpi takin lungdam hang ei. Kum lui mangpha ci ni in ah, kum thak sung nui siusiau sa in ah, Topa maipha a zong kim zel zo ding in ah, mapai daupaina hi zong in ah, cidam ludamna hi a, lawhcinna hi zongin mimal kim i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Phatna le biakpiakna makaih worship team te ahi zongin ah, pawlpi thupulakna neihsak secretary pu ahi zongin ah, Topan thupha hong piaksak ta hen. Lang kibehlap lai ahih manin ah, hehpihna tawh na kigin, tua ka thugen khit ciang mete, ang kiginsak din nu Kim Nu le Lia Lian Sen a paisan na um in ah, tua khit ciang siapan a uam thungetna hi ding a, siapa uam thungetna khit ciangin ah, Sunday School sia siamahte tung panin ah group song maw, cih tua teng nung na kiginsak vo. Hehpihna tawh in ah, musician te le lasa dingte mete a kigin sungin ah, Bible, Lai Siangtho sawk nai lote mete, zan ni a kikhawm zo lote a dingin ah, ya inn pua sabuai tungah om lai ahih manin ah kisawk thei hi cih i man hun hunin mete i ciah dong um thei ding hi cih tua thupulakna ang behlap nuam ung ei. Tua le kumcin meeting, i calendar tungah zong om kha ngel in cin, second week Saturday maw taw, January kha kal nihna Sani ni cih khat hi ngel hi cing, i general meeting neih den maw, tua pen mai kal Sani ni hi ding, tuang tung hi loin a kal kik Sani ni mate. Tua ah general meeting ahi mah bangin ah a kihel ding, tuiphumsa khempeuh kihel thei in ah, a tawm penpen in khat pan khat kihel zo leng bel kilunggulh mahmah hi cih mate, kum general meeting bek mah ah thu le la a kilaih thei le a kikhel thei um ahih manin ah, thupi ngaihsut in ah i nasepnate ah zong khuan a kinget thei le ngen in ah, hun i lak, hun i piak ding, Khazih le pawlpi a dingin ah hun i piak ding cih zawn sawnsawn ung ei leh, tuna phatna la Nu Kim Nu le Lia Lian Sen ahi zongin a zom ding teng mate, dena Sunday School group song dong khutbetna tawh muak dih ni ei guai. Lungdam ei le. Hello, hello. Solo ci mawk ai cia, ko group song kai cia ma, sorry ma mai. Ya, sia siante, sungpite tawh, kum thak a kipan mate tua a patna sa den ding, Topa min phat den ding maw. Topa min thang ta hen. Hello, hello. I vek khempeuh a le, i vek khempeuh a i nga leng sakpi vo maw, shout to the Lord ci tawh Pasian min phat nung. Oh. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Topa min phatna hong nei mimal kim Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni bel Zomi Nam Ni hi kei maw? Zomi Nam Ni a silh lo in tuni pen silh hi vet se ve maw? No tawh a kibang lo limlim dia a vaihawm hi ngei. Ina lungdam ei guai in, thunget ding ka lungsim ah a huam thungetna hi na i vekpi a kihel theih nadingin ah. Nambat khatna, thu ngen khawm ni na, hoihtak na ciamteh unla, i pawlpi sungah Pasian nasemte a dingin thu ngetsak bo maw? In kha an pawlpi mite a dia a cidamhuai, kha cidam nading an thak, an limci, an siangtho kong vak zawk hian ne du thu ngetpih dih vo. 2026 kum sung maw? In a beisa hun bel bang kha an teng piak a hiam thei lo maw? In tun 2026 kum sungah siate tung panin ah, tute pawlpi mite cidamna a piangsak kha ante kong vak theih nading un ah Pasian nasemte dingin ah thungetna hong phawk un. Tua ciang nambat nihna upate, ahi zongin ah, nupi makaite, khangno makaite, church music department a kipan mate, tua department khempeuh panin ah a kihel mimal kim ciat Topa in ah, bangci lungkiat hun zong om ding, Topa in thangguatsak ngiat a, a sepna a bawlna vuah Topa in ah, a innkuan peuh, a zi a pasal ten a support ngiat ding ci ni ei maw? Tun bel support lo cihna hi kei maw? Support nopna lungsim, innkuan a Pasian nasem khawm ngiat cih lungsim a neih theih nading un ah thu ngen ni maw? Tua ciangin ah church school tawh kisai, i pawlpi sungah i ministry lakah khat a lian mahmah khat ahi church school naupang kipattahna, a beisa hun sungah sia siamahte tungah zong lungdam, 2026 kum sungah zong sep nopna, zop nopna lungsim Topa in guatsak nading maw? In Topa in ah tua, hiah church school, Sunday school department a dingin ah thu ngen ni. Tua ciangin ah i missionary te maw, in, mun tuamtuam ah i mission te a maih man ah ei pen bel i lai mun pan ah pumpi tawh kuankhia thei lo, amaute a mun a phual ah a maih man ah Topa in thangguatsak ngiat nading, amaute tungtawn ah khamangthang tampi tak mat nading ah thu ngen ni. Tua i pawlpi ministry ahi zongin ah i mission sepna lawhcin nading thu ngen ni. Tua ciang pawlpi sungah a piangthak nai lote pianthak kum ahi ngiat nading ci ni maw? In tua ciang biakinn tung zo lote biakinn tun zawhna kum. Sumpi manman a khia zo lote in sumpi manman a khiat zawh kum ahi ngiat nading. Tua zong thungetna phawk ni. Kha lam thanemte kha lam thahatna Topa in ngahsak nading. Zi zongte in ah zi hoih i muh kum. Pasal zongte in pasal i ngah kum ci ni maw? In, innkuan kim nai lote zong innkuan kim kum i hihna maw? Nasep business semte zong lawhcin kum ahi theih nading. Cih bang ahi zongin ah tua i phawk bangbang thungetna nei khawm ding nei guai. Sangkahte sangkahna lawhcin nading a kipan mate i vekpi in dingto ni in ah thungetna Topa tungah nei khawm ni ei. Vanglian Pasian, tuni in ah na pawlpi hi ciang kalsuanpih lungdam ung. Pawlpi sungah pawlpi mite kha lam taksa lamah a kem a khoi a vak a makaih dingin ah Topa Pasian nong koih nangma nasemte thupha hong pia in, lungsim, kha, pumpi, pilna, siamna, teina, cimna hong guan in, pawlpi mite dingin ah thupha hih in ah, tuute a liam, tuute a bai, tuute kemin khoi in ah, lonona mun a paipih, tuute dingin ah a cidamsak, tuute nangmah tawh a kinaisak dingin ah Topa nangmah in ah na tate nangmah nasem mimal kim Topa nangmah in thupha hong pia in. Pawlpi sungah department tuamtuam a diakdiak upa sung pan, nupi makaihna sung pan, khangno makaihna sungah department tuamtuam ah makai khempeuh Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, innkuan ah zite pasalte i, tate i, nu le pate i supportna ngah ngiatin, tua innkuan in ah nangmah na a sem Topa Pasian aw, pawlpi mite ka suahkim nadingun zong Topa nangmah in thupha hong pia in. Pawlpi sungah Topa aw, nong hotkhiatna lungdamna thu a um nai lo, a sang nai lo mite in ah Tukum 2026 kum in ah ka pianthak kum uh ahih theih nadingin Topa nangman thupha hong pia in, lawhcinna ka ngah kum uh hong hisak ta in. Bek tham lo in ah Topa, tuni in ah kha lam piangthak khin hi mah napi in ah nangma thu sungah khangto thei lo in ah, nangma thu thupi ziahziah in ah thupi ngaihsun nai zo lo mite tungah thupi ngaihsut theihna, nangma thu sungah nopsakna thupha hong piaksak ta in. Zi nei nai lo, pasal nei nai lote adingin ah zi le pasal a neih kum uh Topa Pasian aw hong hisak ta in. Nupa sung panin ah, nupate sung panin ah suan le khak nei nai lote adingin ah suan le khak neihna kum hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian aw, lungleng khuangai in ah thanem zawngkhal mite in ah thathak ngai in ah nangma sungah thahatna a ngah kum hong hisak ta in. Sangkahte, pilna siamna a zongte, nangma thu a sinte, Topa Pasian nangma in lawhcinna ka ngah kum hong hisak ta in. Topa Pasian aw, bek tham lo in ah tu laitak hiah Arlington biakinn ah ka kikhop laitak uh hi a, hong tung ding 2026 kum ciangin ah kote Kupai biakinn sung mahmah kikhawm in ah biakinn building thak nong piak ding uh tin zong na khut sungah kong ki-ap uh hi. Topa, pawlpi sungah tu laitakin nangman a beisa 2025 kum sungin ah na hoih ka sepkhak sunsunte uh 2026 kum sungin zong a zom thei lai dingin thupha hong pia in. Topa Pasian, ka nuntakna sung uah 2026 kum sungah sep dinga kilawm nawn lote ka sep nawn lohna kum uh zong hong hisak ta in. Ka na hoih sep mabante uh, ka Lai Siangtho simna mabante uh a zomto thei dingin ah nangman thupha hong pia in. Inn le lo, mawtaw, ahi zongin ah nasep, social ID, green card, citizenship cih a kipan status tawh kisai, aw Topa Pasian aw, buaina a nei mimal khat ciat hih USA gam sungah Topa nuamtakin ah, lungnuamtakin, suakta takin ah ten theihna ka ngah theih nun zong Topa nangman thupha hong pia in. Innkuan kim nai lote zong nupa kisuktuah kum, nupa kigawm kum Topa Pasian hong hisak ngiat ta in. Aw Topa Pasian aw, zi le ta, nu le pate mun tuamtuam a omte zong, gam nihna om laite adingin zong hih USA tun kum ahih theih nadingin ah nangman ah thupha hong pia ta in. Topa Pasian aw, Kupai nasep nei na tate mimal khat ciat adingin zong Topa aw, nangmah in ah a lawhcin kum uh, a beisa kum le nite sangin ah tu kum sungin ah nangma kiang pan hong pai thupha namkim a samzawkna kum sak ngiat ta in. Topa aw, tuni in ah Topa, na piaksa sum le paite nangma ahih lam phawk lo in ah, Topa Pasian aw, tuni in nangma tungah citak taka hong pia zo nai lo mite adingin zong nangma tungah piakkhiatna, nangma kiang tungah, nangma tungah sehsuah piak nopna lungsim piakzawhna thuphate a kipan a nei thei dingin pawlpi mi mimal khat ciat Topa nangman thupha hong pia kim ciat ta in. A diakdiakin ah khuadanga om mite adingin ah pumpi tawh biakinn tun ding uh hamsa mahmah ahih manin ah online sung pan bekin ah pongman ah hong kikhawm a, nangmah tawh Topa Pasian aw, pawlpi mite tawh piakpiakna sungah online pana kikhawm thei dingin ah zong Topa amaute adingin ah hun hoih hun manpha hong piaksak ta in. Na piaksa thuphate zong, aw Topa Pasian, na biakinn sung tun nuam dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hih ciang nong kalsuanpih, hih ciang nong tonpih lungdam ung. Topa, tuni in ah hih ciang hunte nong gualzawhpih mah bang ka neih lai hun khempeuh uh zong tonpih in, a lamdang nong ompihna, nong tonpihna teng musak lai ta in. Nong itna kicing hi ci lungdam thu ko in, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngen na khut sungah kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, vekpi in thukik nei guai. a maipha hong musak ta hen. Thupha san kum hi hen, a bei ngei lo hehpihna hong tuam hen, hong ompih hen, lawhcinna hong pia hen, na lungsim, na pumpi, kha cidamna hong pia hen, haksatna nuaisim lei-ah a maipha hong musak ta hen. Haksatna nuaisim lei-ah a maipha hong musak ta hen. Sunday school naupangte bek la siam i sak le siamahte na siam zaw kan maw ka hi mate guai. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Sawlung saksak mate Nu Kim Nu tung panin ah, သတင်းကောင်းရှိတဲ့ ယေရှု ပြီးဆက်လိုက်ပြီ cih tawh mate, phatna, Topa phatna hong nei Kim Nu, Nu Kim Nu ahi zongin ah group song My Jesus, My Savior mate, ka Topa Jesu ka Gumpa cih tawh mate group song hong sa, Lia Lian Sente group ahi zongin ah, Sunday school, church school sia siamahte tung panin ah thupha san kum hi hen, thupha san kum hi hen cih tawh mate phatna hong nei a tate mimal kim khat ciat Topa'n mailamah hong zatsak semsem ta hen. Khat bet, khutbetna tawh lungdam kohna pia dih ni ei mate guai. Tuna, kha an dena siapa hong cih mah bangin mate, Topa'n ah Israel mite zong Egypt gam pana Canaan gam a pai cih cianga, bang tawh vak ei ta guai. Manna tawh vak mate. Manna pen a khing a kholte a bang ci cia le ning ci mawk ahi ve mate. Tua ih ciah fresh, daily fresh, daily bread cih khat um ven maw. Lai, hih USA nisima i sim di laibu a thoh inah a sim kha zong um ni inah, tua bang dan lianah tun zong i siaten mate nisimin a thak a thak, kal simin a thak a thak mate, amau tung paninah i siapan pulak mah banginah za ngiat dinah Jesu min tawh kipsak ngiat hang ei. Halleluiah. Tuna zong mate masa penpen 2026 ai dinginah siamahnu mate khutbetna tawh muak nei guai. A zang ding Kha Siangtho le siamah Muang khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Cidamna hun manpha ngahsak i biak Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni i thalak khop dinga kong teel Lai Siangtho, tukuma i thubulphuh ahi Late nambat 1 tang 2na hi na, tang 1 pan tang 3 dong simkhawm ni na, mipite Pasian kammal Lai Siangtho simkhawm dingin i tutna panin i vekpi na dingto in ah Pasian kammal Lai Siangtho simkhawm ni. Tang 1 pan tang 3. Khat, nih, thum. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Lungdam ei, mipi vekpi in tu kik ni. I simkhiat Topa kammal, tuni in ah eite tanciat a dingin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tukum in ah, zan nitak i siapan teel mah bangin ah, Pasian thu lungngaihngaih kum mate, Pasian thu ngaihsutsut kum, i lungngaihngaih in ah, i haksatna khawng, i bil khawng, i lungkhamna khawng, i dah i kahna khawng, i haksatna khawng, i daupai lohna khawng lungngaingai ding hi lo a, Topa thu lungngaingai ding. Halleluiah. Pasian thu a lungngaingai Salom pawlpi mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. 2025 kum mual hong khuppih a, haksatna, lungkhamna, gentheihnate um lo hi loin, hihte khempeuh hong nawkzawhpih a, 2026 kum thak mual hong suahpih i biak Topan minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni-in a masa penpen in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa tungah lungdam ko ni cih a masa pen in ah gen nuam ing. Bang hangin ah hih ci bangin ah Topa tungah lungdam ko ding cih thulu khatna ah gen nuam ka hiam cih leh, 2025 kum i nuntakna lungngai kik leng, pawlkhatte adingin i lungkham kum, dahna kahna khitui a luan kum, i lunglen khuangaih kum, i daupai i sak khol loh kum, leiba thangba i neih kum, mapai i kisak loh kum hi kha ding hi. Natna satna i thuak kum, i lungkham kum hi kha ding a, ahi zongin tuate khempeuh mihing tha tawh i zawhzawh loh ding tampi tak hong gualzawhpih Topa ahih manin tua Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Tua Topa tungah i tuahsiat kum zong hi kha ding hi ei guai. Hih kum bei mengmeng leh deih mah sing maw i cih kum um kha ding hi. Tuate khempeuh hong gualzawhpih a, haksatna pan, i khitui luanna pan i khituite hong nulpih Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Pawlkhatte leuleu adingin ah i gualzawh kum, mapai i kisak zawh deuh kum, i khasum khan kum, i cidam kum, bill i piak zawh kum zong hi kha ding a, i mawtaw i pay off zawh kum, i mortgage te i pay off zawh kum zong hi kha ding hi. Tua haksatna hi ta leh, nopna hi ta leh, tua khempeuh hong gualzawhpih Topa ahih manin tua Topa tungah lungdam a ko thu-um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Khatvei ci, Matthew Henry, Pasian mizat minthang ci ni, Pasian mizat mahmah a zaza pawlkhat um ni in ah, hih i Lai Siangtho Bible commentary khawng zong pawlkhat at in ah, kei bang ama commentary atte nop ka sak mahmah leh i banga le study ka bawl ciangin ah, kei i ngaih theih ci ni, kei i hoihsan theih mahmah, Matthew Henry a kicipa in ah Pasian mizat pan bang tuak kha hiam cih leh a nuntakna sungah ama nisim lai-ah laibu sungah a kisim kha hi in ah, tua lai-ah bang tuak hiam cih leh nikhat, misuam, misuam i thei tam naupangten, robber maw, robbery, misuam, damiah maw, damiah hong tuak hi ci. Damiah hong tuak in ah, tua a tuah ni nitak a a lai, nisim, a diary book sungah at hi kha ding hi. Tua nisim a lai atna sungah at hi in ah, nikhat damiah misuam tuak in ah, tua misuamte in ah a neihsa a puak khempeuh sum le pai teng sut in ah, a neihsa khempeuh, ama pum tunga um a neih sum le pai khempeuh sut hi ci. Tua ciangah nitak ciangin ah a diary ngat ciang bang at hiam cih leh, tuni in ah misuam damiah robber ka tuah hangin ah ka lungdam veve hi ci-in ah lungdam ko hi ci. Bang hangin ah ka lungdam hiam cih leh, nam li ngat in ah khatna ah bangci bangin ah ngat hiam cih leh, hih ci bang misuam ka tuah hangin ah ka lungdam veve a, tuni in ah hih damiah misuam a kici, robber a kicite pen ka tuah masak penpen ni hi in ah, tuni bekbek tuak in ah nidang in ah khatvei zong tuak kha ngei lo ka hih manin ah Topa tungah ka lung ka nuntakna hong susia lo, ka nuntakna bangmah liamma khat zong nei kha lo, tuak kha lo ka hih manin, ka nuntakna hong hawisak lai ahih manin ah, a nihna ah ka lungdam hi. Ka neihsa teng a bei hang, ka pum tunga ka sum le pai teng a lak hang, ka pumpi bangmah ci lo ahih manin, a nihna ka lungdam hi, ci-in a lungdamna lai-at hi ci. A thumna a lungdamna bang hiam cih leh, ka sumpuak khempeuh, ka pumpi tunga khempeuh a lak khit hang, tam lo lo ahih manin, inn ah a tamzaw cian lai ahih manin ah ka lungdam hi, ci-in lungdam ko veve hi. A lina leuleu ah a lungdam kohna bang at hiam cih leh, hih damiah misuam robber ahi a tuak pa pen ah kei hi a, kei damiah hi lo ka hih manin ah ka lungdam hi, ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in maw, nu le pa, u le naute, 2025 kum, ni 365 sung tawntung i nuntakna sungah lungngai kik leng, haksatna tampi tak tuak kha mah ni, lungkhamna tuak kha mah ni. Ahi zongin ah tuate sung pan hih Pasian mizatpa ahi Matthew Henry in a haksatna kawmkal pan mah in ah lungdam koh nading tampi tak a lak ding um veve mah bang, Topa tungah lungdam kohna i lak ding um veve hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin guai, natna satna tuak kha mah ni ei, ahi zong i dam ni tamzaw hi. Halleluiah. Tua Topa tungah lungdam a ko veve thu-um mi mimal kim khat ciat ahi kim ciat dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in i nuntakna sungah tua Topa tungah lungdam ko veve ding hang a, tua ciangin ah Late nambat 106, tang 1na ah Late lai-at pan bang na na ci hiam cih leh, Late nambat 106 tang 1na ah, Topa phat un, Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi, ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa phat un, Topa tungah lungdam ko un. Thupha hong piak manin a lungdam ko un ci lo hi ei guai. Cidamna hong piak manin a lungdam ko un ci lo. Na bilte na piak zawh manin a lungdam ko un ci lo hi ei guai. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi, ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa hong itna nang le kei tungah kip tawntung hi ei guai. Khuahunte kikhelkhel e, khuahun kikhel hang natna satna tampi tak piang zel. Mite i khua sungah, Charlotte khua sungah, ahi zongin ah USA gam sungah flu hangin ah nungteng bang dam, kidam lo ngeingai kei. Tuni dong naupang bek hi lo, ulian in zong thuak lah, mite pawlkhat immune system a hat lote in pawlkhat in kithuak lah mahmah e. A diakdiak a naupang neite in immune a hat zo nai lo ahih manin ah, tua hangin ah natna kithuak lah, tuni dong natna satna i pawlpi sungah tampi tak um a. Ahi zongin maw, nu le pa, u le naute, tuni in bangzah ta in ah khuahun kilaihlaih in, bangzah ta in mihingte i lungsim kilaihlaih in, i cidamna, i cinatna kilaihlaih zel hi mah ta se leh, Topa hong itna kilaih ngei lo, kikhel ngei lo hi. Tua Topa'n minthanna tang ta hen. It tawp lo a, hong it det, hong it tawntung i Topa ahih manin, tua Topa tungah lungdam ko un ci hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah, Sawltak Paul in ah bang na na at lai hiam cih leh, Thessalonica masa a lian 5 a neu 18na sungah bang na na ci lai hiam cih leh, i gengen ngei mah bang a, Thessalonica masa a lian 5 a neu 16 pan 18na hong sim lai ning ei. Lungdam tawntungin thu ngen niloh unla, bangbang hung piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Bangbang piang ta leh guai, Topa tungah lungdam ko tawntung un ci ei. Tena i gen dan mah a, Matthew Henry in a tuahkhak, ei hi leng nu aw, ka sumpuak teng kisut. Nu, kei damiah tuak lawmlawm cia kha kun kha ding, ahi hang aman Topa tungah lungdam ko veve hi. Tunin i tuahkhak haksatnate panin Topa tungah lungdam a ko zo veve thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Topa tungah lungdam ko tawntung un na ci a, tua ciah a nuai-ah bang na na ci lai hiam cih leh, Khrih Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uh ah hih bang zia-in na um ding uh Pasian in a hong deih ahi hi ci. Pasian deihna in bang ci ei ta guai a tungah lungdam ko tawntung un ci, bangbang piang ta le lungdam na koh ding uh Topa i deihna hi ci mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Topa tungah lungdam a ko tawntung thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin tunin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah, lungdamna bute sungah a tamzaw in ah at ci ni in ah, mi 5000te Topa Jesu in an a vak laitakin ah bang thu piang hiam cih leh mihing 5000te a nek ding uh an um lo hi ei guai. Topa Jesu thugen ngai nuam, Topa Jesu nungzui a hong pai muaimuai mi 5000, pasal bekbek ci, numei naupang a kisim lo pasal bekbek mi 5000te an a vak theih nangin ah Topa Jesu in ah, lungdamna Johan a lian 6na sungah en leng a neu 1 panin ah kimu thei a, Topa Jesu in ah a thei lo hi vet lo ei guai. Hih mite a nek ding uh an om tam ci-in ah a nungzui Philip kiangah hong dong citciat hi ei guai. Philip in ah a leitung pilna, a leitung a tenchia tawh, a leitung ngaihsutna tawh a tuat ciang, Topa aw, hih miaimuai teng an a nek theihna dingin ah ngun pek 200 a om phial zongin, ngun pek 200 tawh i lei hang hih teng nek ding bangmah cihtak lo hi ci hi. Ahi zongin maw guai, a tawpna ah ci ni, a tawpna ah khomun pum nga le ngasa tawh nih naupangno a min zong a ki-at lo naupangno khat i sunsiah puak a muh uh ciang Simon Peter i a sanggampa Andrew in ah hong mu citciat e. Tua a muh ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh Topa Jesu in khomun pum nga le ngasa tawh nih he vo hawm vo ci ziau lo hi ei guai. Topa tungah lungdam ko hi. Halleluiah. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 11na hong sim tektek ning. Jesu in an lum lai-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin mihon a tute lakah a hawm hi. Tua mah bangin ngasa zong hi a, mi khempeuh in a duh zahzah uh a ne ciat uh hi. Topa in minthanna tang ta hen. Khomun pum nga le ngasa tawh nihte Topa Jesu in ah lungdam a koh ciang mi 5000, pasal tingteng 5000te in gilvah takin nen a khamval tampi tak cian lai mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah mihing lam pan 2026 i maingatna hun sungah i pilna cihtaksak kei ni guai. I siamna cihtak lo kha ding hi. Mi tampi tak nek dingin ah, mi tampi takte a dingin ah i nuntakna ettehtak lo kha ding hi a ngei guai. Ahi zongin ah tunin i hihna bangbang, Topa aw, cidamna nong piak manin lungdam ung. Topa aw, hih ci bang hun nong ngahsak manin lungdam ung. Hih ciang dinmun ah nong koih manin ah lungdam in ci-in ah Topa tungah lungdam ko leng, mi tampi takte a dingin ah gilvahna, mi tampi takte a dingin ah thupha dingin Topa in zang nuam hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Denin ah siapa in gen, mete denin thu zong ngen hang ei guai. I siate, tuni in ah i siate ahi zongin ah, i Sunday school naupangnote i makaihna ahi zongin, upate i pawlpi i makaihna ah, sia siamahte i pawlpi i makaihna, i kha an vakna ah ahi zongin, tua hi kei leh, i pawlpi sungah nupi makaite cing lo ding hi a ngei guai. Mihing lam pan hawmthawh huai mahmah e. Mi 5000te an nek ding ngaihsun ve vua. Khomun pum nga le ngasa tawh nih bekbek Topa in lungdam a koh ciang mi 5000te in khamval lai hi. Mi tampi takte a dingin ah gilvahna piang hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah a cihtak het lo i pilna, a cihtak het lo i siamna, a hawmthawh huai mahmah i sep theihna, Topa tungah apin, Topa tungah lungdam ko leng, Topa in mi tampi takte a dingin 2026 kum sungah ama minthan nadingin ah Topa in zang nuam hi. Halleluiah. Tuni in ah Topa apin ah Topa tungah lungdam a ko thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna i Lai Siangtho simna ah lut kik ni in ah, Late nambat 1 tang 1na ah bang na na ci hiam cih leh, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi ci hi. Guai, tuni in ah mi nuamsa, ei Lai Siangtho sung mi nuamsa ci hi. Mang Lai Siangtho sungte ah thupha ngah mi i ci in ci. Blessed mete, thupha ngah i cihte bangte hiam? Tu laitak i leitung lungsim tawh ngaihsun leng, mi nuamsa i cihte, thupha sang, thupha ngah i cihte lungngai leng, khat veivei ciang inn le lo hoih zeizai khawng, hua lai-ah i lawmte, mansion inn sunga tengte, mansion inn a neite khawng, mihau, thupha ngah, mi nuamsa sa kha ding hi a ngei guai. Mawtaw hoih mahmah, zero mile a tuangte khawng mihau, mi nuamsa dingin ah i leitung lungsim ah tuat kha ni. Thupha hi mah e mete. Ahi zongin ah leitung ngaihsutna hi guai. Mipil, mizalian, mi minthang tampi takte, tu laitak ah leitung ah mihau pente khawng, thupha ngah pen khawng sa kha ni ei. Thupha ngah mah e. Ahi zongin ah guai, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, thupha ngah i cihte pen migilote thu a zui lo mi ci guai. Mang Lai Siangtho sungah maw, migilote lamlahna a zui lo mi ci. Migilote thu zui lo, migilote lam a hilh ciang, migilote lam a zui lo mi, migilote lamah a pang lo mite hi mawk hi. Tuate thupha ngah ci hi, mi nuamsa ci hi Lai Siangtho in. A nihna bang ci lai hiam cih leh, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi ci. Mimawhte gamtat bang ci. Mang Lai Siangtho sungah, mimawhte lampi ah, mimawhte lam paina gei-ah, a lampi ah a ding lo mite ci lai hi guai. Mimawhte gamtatna a zui lo, mimawhte gamtat banga gamta lo, mawhnei mite lampi zuihna a zui lo, mawhnei mite lam gei-ah a ding lo mi ci hi guai. A kisukha lo ding hi mawk e. Aina, tuni in ah mawhneite tawh kikhawl ni ei guai. Mawhneite gamtat bangin ah kigamta lua e. Kei hoihna lawh zo ning ei i cih laitakin ah hoih lohna lampi ah kipial kha mahmah ahih manin, tuni in a diakdiakin ah khangthakte, i lawm i gual zong i kikholhpih ding zong teelhuai mahmah hi ci-in tuni in a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a nuai-ah mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi ci. Guai, mi thusim lote cih ciang, Mang Lai Siangtho sunga ka deih tekte bang ciang, mi a mokkate mete, mi a zahpih mete, mok cih cianga mi zahkote, mi zahpihte tawh a kipawl lo mi. Tua mi, bang ci hiam cih leh, mi zahkote tutna a tu lo mi, a tukhawm lo, a kikhawl lo mite ci mawk hi. Tuate khempeuh mi nuamsa, thupha ngah Lai Siangtho in ci hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tukum in ah ei ngaihsut tawh a kituak tam? Thupha sang i cihte le mi nuamsa i cihte en koi dan in ah i mu tam? Ei muhna le Lai Siangtho muhna kibang lo kha ding a, tukum 2026 kum i kalsuanna sungah tua mi nuamsa i hih theih nangin ah, thupha sang mi, thupha ngah i hih theih nangin, Lai Siangtho kammal um mah bangin, Late nambat 1na sunga um mah bangin ah, tua banga a nungta siam, a sau in ah gen nawn kei ni in ah, tua banga a nungta siam, Lai Siangtho genna banga a nungta, Lai Siangtho cih kammal, Pasian kammal banga a nungta thu um mi, mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tang 2na ah, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Halleluiah. Sun le zan cih thu guai, hih tengah kimu thei hi. A tomin ah gen nuam ing. Sun cih kammal i muh ciang, khat veivei ciang sun nitan hun, zan hileh khuamial hun, i ihmut hun cih ciang bek tawh kingaihsun kha ding hi. Tuni in ah Lai Siangtho in ah sun a gen ciangin ah bangci gen a, zan a deihna in ah bang hiam cih tomcik khat gen nuam lai ing. Sun cih kammal, sun cih laimal, sun cih kammal i muh ciangin ah sun ahi limlim leh nitan hun, khuavak hun hi ei guai. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mihingte i nitan hun, i khuavak hun, i et ciang, i cidam pen hun, i nopsak hun, i daupai hun, i sep i bawlnate i mazan hun hi ei guai. I zakhan hun zong hi ei. I cidam pen hun hi ei guai sun. Nitang i nopsak penpen laitak hi. Tua hun in ah Topa thu a lungngaingai dingin Topa'n deih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa tawh hun a lakhawm dingin ah Topa'n deih hi. Tua ciangin ah zan lungngai nei guai. Zan i cih ciang mihingte ihmut hun hi mah e. Topa'n ihmut hun tawlngak hun dingin ah hong bawl hi. Khuamial khuazin hun laitak hi guai. Zan cih kammal i lungngaih ciangin ah khuamial pen laitak, khuazin hun pen laitak hi a, tua hun na lengah Topa kammal a lungngai dingin ah Topa'n deih hi. Mihingte i nuntakna ah zan khuamial hun i nuntakna lungngai leng, i daupai loh pen laitak, i nat pen laitak, i lungkham mangbat hun hi mawk hi ei guai. Zan khuamial hun, i dah i kah hun hi ei guai. Tukum 2026 kum i kalsuanna ah guai, sun le zan, i lungnop hun, i lungkham hun, i nat hun, i dam hun, i daupai hun, i daupai loh hun, i haksat pen hun, i nopsak pen hun ah Topa thu a lungngaingai, Topa kammal a lungngaingai dingin ah Topa'n deih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tunin thu um mi nu le pa, u le naute, Salom pawlpi mimal kim khat ciat, a neu pen pan a lian pen dong i nuntakna sungah 2026 kum i kalsuanna ah ni masa pen hi ei. Ni 365 a kalsuan ding hi a ngei guai. Kal khat a kalsuan pan hi a ngei. Step, kahlei bang a kah ding hi leng a dawn i tun theih nangin step khat a kalsuan pan hi a ngei guai. Tuni in ah kahlei dawn i tun theih nangin ah i nuntakna sungah 2026 kum i gualzawh theih nangin ah ni 365 sung tawntung kalsuanpih ding Topa hi a, tua hun sungah i mailam maban ding khat zong mukhol thei lo hi a ngei guai thu um mite. Ahi zongin ah tunin Pasian kammal tawh Topa'n hopih hi. Sun le zan, i lungdam hun, i haksat hun, i dam hun, i nat hun ah Topa tawh a ho limlim ding, Topa thu a lungngaingai dingin ah Topa'n hopih hi. Topa'n mimal kim khat ciat hopih kim ta hen. Pasian kammal a lungngaingai, Topa kammal Lai Siangtho sim a, i nisim nuntakna ah i haksat pen laitak, i nopsak pen laitak mah a Pasian thu a lungngaingai thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin tuni in ah a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua hun sungah bang tawh tha la nuam i hiam cih leh Pasian muanna tawh guai nungta ni, tukum 2026 kum sungah maw. Topa bek muang ni guai. Leitungah tu laitak bang i muang hiam? Khat veivei ciang i neihsa tungah i neihsa khawng muang kha ni. Khat veivei ciangin ah i lungnopna, i kingakna, i muante tungah kinga hi ve hang maw? Aina, i kingakna bang tungah hi tam? I sum le pai tungah i kinga kha hiam? Ahih kei leh i bil tungah i kinga kha hiam, nu le pa, u le naute? Tuni in ah lungngai ni. Topa muang ni. I muante tungah kinga ahih mah bangin ah Topa muan le suana a nei thu um mite i theih nangin a thakin kihanthawn nuam hi hang. I muan lohpite tungah kinga ngam lo hi a ngei guai. I muan phat lohte bangmah kipia ngam lo ci ni in ah, hih gamah a tamzaw, hih gamah khang vive, hih gamah kum tampi tak a nungta khin i hih mah bangin ah, mawtaw loan khawng i lak ciang mete guai, car loan khawng la, ahih kei leh mortgage loan bang i lak ciang e, kum 10, mawtaw loan hi leh kum 4 kum 5 khawng i piak ding hi lel ci ziau ni. Mortgage loan bang i lak ciang kum 30, a tawm pen kum 10 i piak ding, kum 10 le kum 5, 20, 30. Tun bang tu kum a kipan, kum dang am zong bel thei khang in ah bang paw a le kum 50 dong mi ven maw? Kum 50 dong i piak ding bil hi mawk e. Tua pen i mortgage lak nading, zuma ten, ban ten, mortgage loan i lak nading ten in ah, hih nu hih pa cin i credit a beisa khempeuh si dai na. a tax return siauhna kum nih ngen ahi na, i tax siauhna hih in bangzah huanguei nei a, a muanhuai tam, bill kum 30 kum 50 ang pia zo tam cia sit cih taka ang site. A citak tam, hih company ah ahih kei leh hih business kum bangzah sem khin a cia i tangthu i social pana sit cih taka sit inah ung muan mahmah uh ciang tua loan pia pan hi zen maw kei guai. Tua na tawm guai i innte a tamzaw teng 4, teng 5, teng 7 ciangciang ci ni, tun ei mi sungah a million a teng, one point cih million tawh a teng pawlkhat bel kim ta inah, ahi zonginah ei a tamzaw teng 4, teng 5 ciang na leng i lakte. Tua na tawm ung muan mahmah vua le bek bante loan pia pan hi ei guai. Tuninah a muante bek a piakhia ngam bante hi a, tua mah banginah i muante tung bekah a kinga ngamte hi a ngei guai mihingte. Tuninah i kingakna koi lai ahi tam? I company khawng tungah i kinga tam, ahih kei leh i business tung khawngah i kinga hiam? I nu i pa muang kei ni ci kei ngei guai, muang ni, kinga mah ni. Ahi zonginah i tate tungah i kinga kha hiam, nu le pa, u le naute? I nu i pa tung, i lawm i gualte tung, i mortgage laknate tungah, i company, i boss te tung khawngah i kinga kha hiam, nu le pa, u le naute? Tuninah mihingte tungah kinga leng mihingte sep theih zah bek ei in ngah hi a ngei guai. Lungkiatna, khitui luanna ni khat ni ciangah hong tung e, mihingte tungah kinga leng maw? A diakdiaka tulaitak bang i tenna gam lungngai leng guai. I kumpite tungah kinga ding hi leng i thute kihei ziauziau mete. Immigration vai khawng, lungkhamna a vive hi guai, leitungah, leitung thu ah kinga leng. Kumpite tungah kinga leng, ung uk kumpite tungah kinga leng, sum le pai, sipuayi tungah kinga leng lungkiatna tampi tak um ei guai. Nainganyi kumpi ukna tungah kinga leng i lungkiat theih nang tampi tak um ei guai. I status tungah kinga leng i lungkia kha mah inteh. I income tungah kinga leng i lungkia kha inteh, nu le pa, u le naute. A ci a ni tungah kinga leng, i tuahkhak thu tungah kinga leng guai, tuninah lungkia inah kha kun kha ni, i khitui luang kha inteh. Ahi zonginah na khempeuh ukin na khempeuh piangsaka, nisima na khempeuh a control, ihmu ngei lo, lusu ngei lo a mihingte hong cingkem den tua Topa tungah kinga a, tua Topa bek muan le suana a nei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tukum 2026 kum a dinginah, i biakinn ding lamen mahmah hang ei mete guai, a beisa hun sungah. Lamen hang ei guai, i mortgage lak nadingte, i loan lak nadingte tawh i kimuh ciang, i loan laknate tung pan, ei ngaihsut zah ngah lo hi hang ei. Ahi zonginah Topan sem thei hi. Halleluiah. Bante tungah kinga leng guai, million 1 val hong pia ngam lo hi mawk e. Ei deih building in million 2, million 3 hi ta e, aina. Tua ahih maninah tua building, bante tungah kinga leng guai, lametna um kei ei. Ahi zonginah Topa tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. Topan sem thei hi. Halleluiah. A sem thei Topa tungah a kinga thu um mite hi ding hi hang ei. I masuan a ding, i tate maban pilna a sinna vua hi taleh, leitung thu kha thu ah i kalsuanna ah guai, i tate hih theihna tungah kinga leng i lamet bei hun tam veipi tak um kha ding hi ei guai. Mihing ei hih theihna tungah kinga lehang, ei hih theihna kicing kei, tena i gen mah banga khomun pum nga le ngasa tawn nih bek hi. Ei hih theihna cihtak vet kei. Ahi zonginah a hih thei Topa tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. Tua Topa tungah kinga ngaminah tua Topa muan le suaninah nei-in kalsuanin ahi leng, tuninah Topan sem thei hi. I gam ki-ukna tungah kinga leng lungkiat nang tampi tak um, thu le late kikhelkhel. I neihsa i business tungah kinga lehang inah, business te zong kip kei mete. Ahi zonginah Topa tungah a kinga thu um mi mimal kim khat ciat i theih nanginah Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Isaiah a lian 40 a neu 30, 30 pan 31na sungah bang na na ci hiam cih leh kamsang Isaiah in, khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi ci. 31na, ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Guai khangnote, i gengen dan a i khangno lai, i thahat pen laitak hi. Tawl theih loh, i tawl theih loh, i gim theih loh hun laitak hi. Ahi zongin Lai Siangtho in khangnote na leng, khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi ci. 31na, ahi zongin ah kuate ci hiam cih leh Topa a muang mite ci hi. Halleluiah. Topa a muang mite pen, Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi in tawl lo ding uh hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Guai tuni in ah a thahatte, a pilte, a minthangte, a hoihte ci lo hi ei guai. Kuate ci hiam cih leh Topa a muang mite ci hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tukum 2026 kum i kalsuanna sungah Topa muang ni. Topa tungah kinga ni guai. Topa'n sem thei hi. A sem thei Topa tungah kinga ding hi hang cin mimal kim khat ciang zawn nuam ing. Topa a muang mite a tha uh dim ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi ci. Guai tai napi in ah tawl lo ding, lam pai napi un ah gim lo ding uh hi ci hi ei guai. Tuni in ah i nuntakna sungah i lam pai, i tawl hun laitak na lengah Topa'n tha hong guan ding a, muvanlai banga thahatna hong guan ding i Topa hi mawk e. Tua Topa muan le suana a nei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah Late nambat 37, tang 4 pan tang 5na sungah bang na na ci lai hiam cih leh, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi ci ei guai. Topa sungah lungkim in, Topa sungah lungnuam taka i um dingin ah Topa'n deih a, amah a muang mite, Topa a muang mite bang ci hiam cih leh, Topa tungah na vai teng ah amah muang in, aman hong sem ding hi ci. Topa muang ngam peuh leng i van khem, i vai khempeuh tavuan a la i Topa hi mawk hi. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in ah Topa bek mah muan le suana a nei thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin ah a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a tawpna penpen ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Israel mite Egypt gam pan Canaan gam a zot laitak un ah, a makaipipa uh Moses a nuntakna hong bei hi. Moses zalaih dingin ah Joshua hong kipan hi ei guai. Joshua kipat ding ciangin ah Moses tungtawnin ah Pasian nasepna lamdang tampi tak mu uh ei guai. Egypt gam Pharaoh ukna nuai panin ah a paikhiat ding uh ciang gimna nam 10 thuaksak in ah, tua sung pana a gualzawhpih a makaih Topa hi. Moses sangin ah, Moses makai in ah gimna nam 10 sung panin ah suakta uh ei. A suahtak khit uh ciang lampi ah sehnel gamah khualzin in ah hong paina vuah, a San Tuipi hong kantan uh ei. Pasian nasepna lamdang tampi tak mu in ah, suangpi pan dangtak in ah kiko in ah om ciang suangpi panin ah tui a phulsak Pasian nasepna lamdang tampi tak Israel mite Topa'n lamlak hi. Ahi zongin ah, tua Moses i makaihna, Moses a makaipa uh a nuntakna a bei ciangin ah, ama zalaih dingin ah Joshua Topa'n hopih hi. Joshua pen galkap zalianpa hi in ah, tuapa mi 100,000 tampi tak makai dingin ah a kithawi ciang guai. Mihing lam pan lungngai leng kimuang mah, a muan penpen zong hi kha inteh. a galkap, Moses i khephungah, Moses Sinai mual tungah kahtoh khawngah zong a gei-a um pa hi, a gei nai penpen a um pa hi, a muan penpen pa hi ei guai. Ahi zongin ah Pasian in nang galhang na hih ciangin ah na thasan o, na galkapte khempeuh, na galkapte lak pan a thahat pen teng teel inla, na mai-ah na haksatna, na galte simpih o, kuan o cih tawh kammal tawh Topa in hopih lo hi ei. Bang kammal tawh hopih hiam cih leh Joshua a lian 1 a neu 6na panin ah a neu 5na pan hong sim ning maw? Na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Moses tawh ka um mah bangin nang tawh zong kong um ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi, ci ei guai. Topa in tua kammal tawh hopih a, a neu 6na ah thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. A neu 7na ah thahat in, thahat in hang inla, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding lamtak, na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in, ci Topa in minthanna tang ta hen. Guai, a lamzan theih nadingin, a mapai theih nadingin, a galte a zawh theih nadingin, a haksatnate a phul zawh theih na Amen. Joshua a mavan theih nang, a do a pai theih nangin, ama a tut zawh theih nangin bang Topan kammal tawh hopih hiam cih leh, tua thukham laibu, Moses a piak thukham laibu, Torah teng mete, Piancilna, Paikhiatna, Siampi laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, tua hun lai-ah amau Lai Siangtho bu, tua bu nga teng Pasian kammal sun le zanin, na haksat hun, na daupai hun, na lungkham hun, na nat hun, na sat hun, na lungkiat hun in zong tua kammal Lai Siangtho lungngaingai, meditate bawl den in ci hi ei guai. Tua hileh na daupai dinga na gualzo ding hi ci Topan minthanna tang ta hen. Joshua mah bangin 2026 kum i kalsuan nadingah tuni a kipanpan hi ngei guai. Tua haksatna Joshua in ah Kanaan gam a lutpih theih nangin ah a mipihte bang tuak hiam cih leh Jordan gunpi hong tuak ei guai. Jordan gunpi a kantan theih nangin ah Pasian kammal tawh Topan na na hopih a, tua kammal lungngaingai dingin ah Topan na na hopih hi. Tua khit ciangin ah Jericho kulhpi hong sim uh ei. Pasian kammal bek tawh tua haksatna khempeuh a zo dingin ah Topan na na hopih hi. Tua khit ciangin ah gal tampi tak a zawhzawh loh ding mete guai, thukan 12te a sawlna ah zong bang ci hiam cih leh Joshua le Kaleb-te bekin, tua mi nih bekin ah Anak mite a thau lian ei, thasang uh ei, galhang uh ei, cikmah in a zo kei ni ci ei mi 10 tengin. Ahi zong mi nih gel Joshua le Kaleb-ten i zo ding hi, Topan sem thei hi a citen, tua mi nih bekbek Kanaan gam nuam lut mawk hi ei. Tuni nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah Pasian kammal bekah gualzawhna om hi. Halleluiah. Tua Pasian kammal tungah a kinga, tua Pasian kammal bek, tua Pasian bek muan le suana a nei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan i nuntakna mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Worship makaite le music tumte a tungah hong kahto in ah, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing mete den a worship sunga i sak masak, a masa penpen worship sunga tua tawh Pasian min phatna nei ding hi hang a, 2026 kum i kalsuanna sungah guai, na khempeuh a hoih theih nangin ah, na khempeuh a kicingsak i Topa muan le suanin a nei lehang, tuni in ah, vantung nopna thu um mi mimal kim khat tungah hong tung ding hi. Tuni in ah Topa tawh i kinai theih nangin ah, Topa in i maban ah gualzawhna hong piak theih nangin ah, i nisim nuntakna ah haksatna sung pan gualzawhpih theih nangin ah Pasian kammal tungah a kinga a, Pasian kammal a lungngaingai thu um mi mimal kim khat ciat hih theih nangin Topa thu a lungngaingai, Pasian thu a ngaihsunsun thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Mipi i vekpi in ah dingto in ah Pasian min phatna la sakhawm ni. Khut beng ziazia ni maw guai. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, amen. Ka nuntakna, ka lungngai a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna kumpa nei pa, ka mailam ding na kim zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, lungdam maitai, lungdam maitai na nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong kuan, nong piaksa thupha khempeuh sa, nong piak lai ding thupha ngah zo. Hey! Na khempeuh hoih, hey! Na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh, lungdam maitai na nong kuan, lungdam maitai na nong kuan, leitung zawhna kei sung nong kuan, kei sung nong kuan, nong piaksa thupha khempeuh sa, nong piak lai ding thupha tam zo. Amen. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna kei sung nong guang hi. Amen. Vantung hauhna I vekpi in ah Topa tungah lungdam ko ziahziah ni. Nu le pa, u le naute, 2026 kum sung i kalsuanna sungah, aw Topa mah kimakaihsakin Pasian kammal mah tawh lungngaingai thu um mite i theih nangin i vekpi in ah Topa tungah lungdam ko khawm ngeingai ni. Topa tungah a thakin ah ki-ap ding hi hang, nu le pa, u le naute. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa na tungah lungdam ung ei. Oh, ka nisim nuntakna, ka kalsuannate muah, 2005 kum sung ka nuntakna sungah Topa, haksatna om lo, haksatna sung panin na tate umpih gualzawhpih Topa, na i lungdam ung. Oh, na min siangtho patin nang pa tawh i vangliansak ung. Vanglian Pasian, mimal kim khat ciat tawh lungkawmna thupha hong pia ta in. 2026 kum, 26 kum sung tawntung ka kalsuanna sung pan Topa, aw, ka maban uh a bang thu piang ding cih thei kei ung. Ahi zongin Topa Pasian aw, nangma kammal tawh nungta a, nangma tungah a kinga zo, nangma bek mah muan le suahna a nei, aw Topa, thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun Topa aw, mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Tuni, 2026 kum, kum thakte cidam taka hong dawnsak mimal hi zangkai khawm Topa na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pawlpi mi mimal kim khat ciat amna ciat vua nangman kepsak in, thupha hong piaksak ta in. 2026 kum sung tawntung ka nuntakna sung vua Pasian, nangma thu le la a lungngaingai, kamna peuh vua ka tuahkhak thute uh hangin lungkia haksa in kha kul lo a, a nungta Pasian, nangma kammal tungah a kinga zo thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun Topa, mimal kim a thakin thupha hong pia ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa, tu-in zong pawlpi pana hong luangkhia an le tuite ne dingin maingat ung. Ka maingat uh an le tuite hong luankhiatna nak pawlpi a dingin thupha hisak ta in. A ne a dawn ding mimal kim khat ciat zong pumpi lungsim kha damna in piangin, nangma min le na gam a dingin mah ka pannate vuah tai tampi tak ka tai zawh nang uh tha le ngal guan an le tuite hong suaksak ta in. Na tungah lungdam ung. A sem a bawl, aw Topa, Satawi committee-te hi ta le khangnote, pawlpi mimal mi kim khat ciat thupha hong piaksak ta in. Hun khempeuh hong gualzawhpih thupha hong pia Pasian, na tungah lungdam ko in, Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi, nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.